Komunidade uma-kain 100 resin sei sai vítima ba projetu alargamentu estrada iha área suku Fatuhada. Iha kuarta ne'e, governu liuhusi ekipa konjunta SEATOU hamutuk ho autoridade lokál akompaña husi Polísia Eskuadra Dom Aleixo aviza ba komunidade ne'ebé afeta ba projetu alargamentu estrada iha fatin ne'e atu sobu rasik sira-nia hela-fatin ho durasaun tempu semana rua, hahú husi loron 4 to'o loron 20 fulan ne'e. Relasiona ho avizu ne'e, komunidade prontu koopera hodi sobu rasik sira-nia hela-fatin, maibé husu governu atu haree didi'ak komunidade ne'ebé okupa rai estadu ho rai privadu sira. Rai mós privadu, uma mós privadu hotu. Maibé ida ne'e temi fali dehan estadu, ne'e ami hanesan povu nu'udar povu ami la hatán dehan estadu tanba uluk luta hamutuk ne'e hotu, ami ne'e vota ba ukun an, ami ne'e vota ba ukun an maka ami aproveita hela iha be, uma be estadu ne'e, ne'e la'ós be uma estadu lae. Privadu ema uluk Indonézia nian mai servisu ne'e. Labele mai be derrepente de'it, depois saida tanba ema ami povu nia posibilidade la hanesan. Balu iha osan, balu seidauk iha, halo nu'usá mak bele hadi'a fila fali keta be sobu tiha udan kona karik. Ida-ne'e maka presiza mós sira ne'ebé maka kaer estadu, kaer governu bele analiza to'o ne'ebá. La'ós dehan ami povu lakohi kontribui. Ami povu ne'e prontu 24 horas ami kontribui. Só ke ita ema ne'ebé mak hala'o estadu ne'e, maka tenke hatene dehan katak ela ne'e mós ema. Entaun konsidera halo nu'usá maka bele koopera, ida-ne'e maka importante ba ita. Komesa iha dia 27. Acho que komesa dia 27. Dia 27 ne'e, foin dadauk fulan maiu liubá ne'e, ami fó avizu ba sira para ida-idak lori ninia kartaun eleitorál. Ho lista sira ne'ebé sira bá cross check iha be MOP, iha rai kotuk, para sira bele cross check ne'ebá sira dokumentu sira kompletu ona ka lae. Ne'e komesa husi hahú husi dia 27 to'o mai dia 31, i ohin ita mai tan. Ami ekipa konjunta ne'e mai tan. Ita avizu ba sira para ida-idak bá MOP, kona-ba rai karik iha ne'ebá konklui ona iha be Obras Públikas ka lae, kona-ba uma karik iha ne'ebá ona ka lae. Ne'e sira tenke sira bá check iha ne'ebá, ne'e sira bá check iha MOP. Pois antes sira atu bá iha ne'ebá sira tenke prepara sira-nia kartaun eleitorál. Depois kuandu kartaun eleitorál i depois sira ho sira konta bankária iha karik, sira bá rejista. Atu nune'e governu bele transfere osan ruma ba ganti rugi. Ne'e karik labele fatuk moras. Ligadu ho preokupasaun komunidade sira-nian ne'e, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hateten, governu sei fó indemnizasaun ba komunidade afetadu sira. Problema rai privadu ne'e ba trata asuntu ne'e, lori sira dokumentu. Saida ne'e rai privadu, porque iha rai, iha dokumentu. Entaun, lori ba trata ho terras, depois dadus ne'e fó ba Obras Públikas. Uma mós hanesan, ne'e Obras Públikas nia responsabilidade para bele foti dadus, depois troka fali sira-nia osan. Importante koopera. Hanesan sidadaun di'ak tenke koopera para depois ita bele uza espasu estrada ne'e. Tuir informasaun, estrada ne'e governu sei loke tan metru 2 ba sorin loos no metru 2 ba sorin karuk. Tuir planu iha loron 11 fulan ne'e, governu hahú dudu ona komunidade nia moru ka uma iha área referida. Antes ne'e, parte governu ho autoridade lokál sira halo ona diálogu ho komunidade afetadu sira. Abraão Amaral, GMN.